Ya Allah, itu bebek dia kan. Jalan menuju ke air terjunnya sudah di batu-batu gitu. Mana website? Lihat hijau. Oh, let's go. Kita lanjutkan perjalanan kita mencari air terjun. Jalannya menaik. Terjunnya lumayan keren.
cuci. Let's go, let's go, let's go, let's go. Kolam airnya, kolam renang maksudnya. Kolam renangnya sih nggak terlalu dalam. Itu anak-anak kecil di belakangku itu cuman mereka bisa berdiri, nggak tenggelam. Terus kemudian yang bagus di sini pengelolaannya cukup bagus. Sungai yang aliran dari air terjun juga